Pamiarsa, ring tanggal 27 Maret sane lintang, Bali kauningin nenten manggih pasien padem COVID-19. Indik pawehan kasus COVID-19 taler tedun, yening saihang ring rahina sadurungnyane kantos 46 diri. Kawentenan pasien kenak sane kauningin Bali nglangkungin kasus anyar COVID-19. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, wilangan kumulatif pasien padem wenten langkungan 4.000 diri, inggih punika 4.509 WNI miwah nem diri WNA. Ngenenin pasien anyar, maweweh 36 diri, dadosnyane wilangan kumulatifipun wenten langkungan 100.000 diri. Kawentenan nem kabupaten kota nguningayang paweweh kasus anyar, pinih akeh rauh saking Badung antuk 21 diri, raris limang diri kabupaten tiosan ring sor 10 diri, inggihan Denpasar pitung diri, Buleleng tigang diri, Gianyar miwah Tabanan soang-soang kalih diri, miwah Jembrana wantah adiri. Tetiga kabupaten sane nenten manggih pawewehan kasus inggih punika Klungkung, Karangasem, saha Bangli. Selanturnyane pasien kenak nincap 95 diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk 51 diri, Denpasar 26 diri, miwah Gianyar pitung diri. Petang kabupaten tiosan, sakadi Tabanan, maweweh limang diri, Buleleng tigang diri, Karangasem kalih diri, saha Klungkung wantah adiri. Makakalih kabupaten sane nenten nguningayang pasien kenak, luire Bangli miwah Jembrana. Indik kasus aktif kauningin 396 diri. Manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Made Rentin, rauh mangkin kasiagang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isolasi terpusat utawi isoter ring samian kabupaten kota. Kapasitas isoter sane kasiagang wenten 739 bed, selanturnyane nenten kauningin pasien sane nglaksanayang isoter. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.